Ar y fwydlen heddiw, salad Eog Cynnes. I ddechrau, da ni am wneud y dressing. Mwstad i ddechrau. So gyda ni chwyd o mwstad, yna'r mel, chydig o olew, sesame seeds, chydig o siwgr, ac yna'r olew. Gyda i gymysgu fe gyd efo'i gilydd. A dyna ni, sydyn. Wan, am dolli fe fewn i'r tatws a'r beans. Sydd wedi coginio gyda fi, a maen dal yn gynnas. Mix sydyn iddo fo. Chydig onion od goch drwyddi, ro. Mix bach sydyn iddi. Ac yna i ddechrau blatio. Mae'r cig eog wedi coginio gyda fi fan hyn. Tatws a'r beans i ganol y blad. Cig eog. Ac yna yr tomatos ar ei ochr. A dyna ni salad eog cynnas, pryd mewn 50.